Proho Jishu Khristawui lumashan khami thānkhami mangā eina Tangkhul Church Hyderabad member saikorali chingri kahaiwui salam hāngchiphunda lei. Ithumna arui atam hi seihā sākhavai khuikāluishitsa, seihā masārangkha ina Varivarāwui kathara tui hithāda pāshokmige. Ephesianao akhum 6 tuizā 18. Manglāna thānkhami chiwui alungli Varewui khangachon samphangkhavai otsak saikorali seihā kasā eina ngasoda polu. Varewui mibingwui vang seihā sāmichinglu. Ithum hithāda COVID-19 virus pandemic quarantine sāda khalei hina samphangrok khuingai sālala, phasāna nganaikhuilaga seihā sāngarumkhuingai sālala, Varewui chānpao kaphā hāshokngarokngai sālala, hipa hina masāpaithuda ithum apong ngatei ngateida sākhui kapai vākhui kapai sālaga hithāda zatda khaleina yo. Chieina teolala haklala Varivarāna ngaranmida khalei hili ithumna saklāk eina khuilaga awui vang tekmatei khavai kala awui vang aman kasak akha ngasāsa kaji hi nathum saikorali hāngchiphunda lei. Seihā kasā hi points matiwui eina sākhavai sāsa. Khare sāda Varivarāwui mibingli Varivarāwui sāngasakngai, vāngasakngai theikhuilaga Vareshi sāshap khavai seihā sāmisa. Kakhaneli Vareshiwui kathānabingli Varivarāwui Manglā Katharawui thangkhamei kala theikakhui, phaptākakhui chiwui mangā chili ningsanglaga thānshap khavai, sāshap khavai, athumbing vang seihā sāmisa. Kakathumali Varivarāwui vang otram ngathāmida khaleiya, zatung zatvāda leida khalei, yurwui country wui kathānabing ot ngathāda khalei athumbingli hithāda ringkashi kachot kachāng samkaphang hili khānglaga yaruibingwui vang otram ngathāmishap khavai kala zatda khalei vāda khalei saikora chili Varivarāli zanglaga kakhanang ranu kachot ranu phungshaplaga zatshap khavai, otram ngathāmishap khavai seihā sāmisa. Khamateli Tangkhul Church Hyderabad wui yaokahoma kala ngasolaga otram ngathāngarumda khalei khararnaobingwui vangla seihā kasāli phaningmisa. Maram mati hiwui vang ithum seihā sāsa. Ithumli atang kachida manaothālākla leishilāk eina thānmi yangmida khaleiya kazing ngalei Kasā Varivarā, nawui mingli kachungkha ningshi. Nana mikumo morei kaphungbing ithumli Varivarā lumashanmida krush tungli ashee tāmida huikhuimi. Kala aja rāshungda ithum saikorali nana kaphā otsak matanglākla sāmichingda khalei hi theilaga kachungkha ningshi. Nawui lumashan khamiwui vang Hyderabad li leida khalei miphu saikorali nana hikathā kazāt mimao hiwui einala hapkakhano kala khaman kathā hila maleilākla ngākmida khalei theilaga Varivarā kachangkhat ningshi. Ithumbingna hithāda leida khalei atam hitharanli nali phākakhui kala nawui shongfali mai ngareiungluishitda hamsangkapai hamsangkhui, Varivarā, ngateikapai ngateikhuilaga zatshap kapai atam akhala khuirāmilu, ngasāngasakmilu kaji hila seihā sāda lei Varivarā. Kazing leisā Varivarā, nawui Vareshi ithumbing amingwui Vareshi sālaga okthui zatda khalei kachungkha leida lei. Kala okathuiwui moreiwui otsak ningai hili wuklung hina ningchānglaga nali malaihailaga okthuida khaleila kachungkha zangda lei, Varivara. Atam hitharan hili Tangkhul Church Hyderabad hinala Varivara kuimashung zanglaga seihā sāmida lei athumbingwui vang. Nawui Manglā Kathara china Paulli Damascus apamli nawui Manglā Katharana tuksingkhuilaga, nawui vang kannālāk kahaiya khongthang akha ngasākhangasak thāda, athumbing chilila Varivara tuksingkhuimida nawui vang ngasāngasakmilu. Kala Vareshibing chinala nawui sāngasakngai, vāngasakngai chili Varivara sāshap khavai nawui Manglā Katharawui pangshap chi chishutmilu da seihā sāda lei, Varivara. Kala Varivara, okathuili nawui otram ngathada khalei, yahom thingsingda khaleibing, kathānabing, Varivara, nawui Manglā Katharawui pangshapli ningkachāng, nawui kathara tuili, Varivara, faithful sālāk eina hāngda khalei saikora chi practice sālaga zatshap khavai, thanshap khavai pangshap chishutmilu. Okathui morei kayākhana disturb sāsālala, khangkaji khangacham tāzangpai kasui kasā, Varivara, kachungkha rāsālala, nana athumli pangshap mida, okathuiwui otyur hili compromise masāla, khamashung khangarong eina yaonaobingli manglāwui pheikār reisang kashapli thanmishap khavai Varivara nana pangshap chishutmilu. Ning khamashung milu, wuklung kaphā sangmilu, Varivara. Khamorli khamanot tui matui kathei Varivara sangmilu da chiwui vang seihā sāda lei. Hikathā kazāt kashi hi eina kachungkha phungapā ngasakda leira. Nali ngavaptitlaga khāngtheilāk eina kala khamashung chili sāshap khavai thangkhamei awor chila tāshunglu atam hitharan hila da chiwui vang seihā sāda lei. Kala kazing leisāvā Varivara, okathuili khamungabing, kathānabing, Varivara, hithāda maram sāda leida khalei, thingthing shimānda khalei, thingthing suitāda khalei, Varivara, kala mibingna suisālaga, matuilaga leida khalei atam hili, nawui pangshapli chihānlaga Varivara, nali seihā sālaga nganingkashapa leaders avang sāngasakmilu, Varivara. Kachot kachāng hithā atamli khāngkashapa pangshap chi Varivara nana sangmilu. Nana sāngasakngai, vāngasakngai alung chili sāshap vāshap khavai Varivara pangshap chishutmilu athumli. Kala kazing leisāvā Varivara, athumli kakhanang kakazā sikafuwui eina nana tharkhuimida, mangāshong zatvāki chili zatvāshap khavai pangshap chi sangmilu Varivara. Kazing leisāvā Varivara, okathuili COVID-19 hina maram sāda leida khalei nana theiya, ringkhanga khon shālei. Kachikathāwui vangva chara shokdala, wuklungli thenghaira, charala mashokrarthura, khi phaningsangra, khi sāra matheithura Varivara. Kachikathāwui vangva ringkaphā lumshalong sāngasakda lei, maningnao khavai sāngasakda lei. Sakta khuimingasaklu atam hitharan. Nali chihānranu, maingai ungranu. Kala Varivara nali seihā sāda, nawui pangshapli poda, kazāt hi Varivara nana khalumashanmida shimānngasakmihaolu kathāwui lungli, Varivara. Kazing leisāvā Varivara, Hyderabad li leida khalei miphu saikorali nana yangsangmichinglu atam kachida. Kala Hyderabad wui miphu saikorali Varivara, Tangkhul Katamnao Long kathānabingranu, kashurabingranu, church kathānabingranu, kashurabingranu Varivara, nana makungkhui eina nawui khayā chili ngasāmkhuingasakmichinglu atam kachida. Khokkha yangkha kasā ningla sangmilu, ning katharla sangmida, akha akha sāngarokda khalei chili chipemmingarokda, katommingaroklaga, sāshap vāshaplaga, nawui mangāli tekmatei khavai nawui sokhami chi tāshungmilu da chiwui vang seihā sāi. Ningshihaira kazing leisāvā Varivara. Yurram shimkhurpui ngatei ngatāda zatda lei, city ngatei ngateidala okthuida lei. Country hiwui eina kānshokdala okthuida lei. Saikora chili nana ithumli thānkhami thāda athumli ngalei kachā thānkhami chi leimichinglu da saikora hi Avānao Mayara Manglā Katharawui ming singda seisāda kapona. Amen. Ningshire.